Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Li pa zis enn sikse de rasanbleman di 1er me. Li osi demaraz nou kanpagn elektoral. E tousala, malgre larzan ki zot finn depanse, malgre ki nou, nou mwayin limite, malgre zot kanpagn intimidasion. Ou kone, ena dimoun, zot inn fini pey bis, zot fer dimoun la repran so kas, zot pa pou donn bis. Ziska sa inn fer la. Me kikfwa mo panse, zot pa realize ki kantite inpopiler zot ete e ki dimoun napa le get zot, zot pa pe realize dapre mwa. Parski apre zot nepotism, enn nepotism extraordiner, zot bann skandal, zot koripsion, zot fos promes, zot fayit de lekonomi de Moris, dimoun pa le trouv zot. Pou fer diversion, soudennman, toutswit, san tarde, sispann Dayal. Sa ki vinn diversion la. Me le gran militer Dayal, ki dir limem ki li finn les li anbete par Mentor pandan otan letan, la, li paret li finn les li anbete ankor enn fwa. Bann Jugnauth, zot larou finn plat lor lalinn depar mem la. Zot kapav sote, pile, atas lake fer blan, mwa fer seki zot le, zot zour konte, parski popilasion fini kone ki zot pe rode. Akros zot o pouvwar a tou pri. Mo koz enn tigit lor prestasion Pravind Jugnauth, de trwa mo, me ena trwa zafer ki mo bizin dir. Dabor, li'nn dir limem, ziz li lor so konportman ek lor so bilan. Me mo kapav dir ou, lapopilasion finn soke, soke lor seki li finn dir lor bann mama ek zot tifi. Sokan. Li totalman indign d'enn Premie Minis, mem ki'nn pas par linpos, pe asiz lor sez la, enn langaz ordiye e seksis. Mwa, mo pa'nn fer bann atak personel, mo'nn koz lavenir, mo'nn koz ki nou pou fer, ki vedir riptir, e mo'nn fer 21 propozision ki ankadre dan riptir ki mo le fer pou Moris. Mo ti pou pran li, mo pa'nn pran li, me le ka de Hoffman, Patrick Hoffman. Me se enn skandal, li indefansib, seki inn ariv Hoffman. Nou pe viv dan rogue state, sa mo apel rogue state sa. Se exakteman seki nou pe viv. Mo pran enn langazman devan lapopilasion morisienn. Parey kouma mo ti dir pou bann zenn, kouma mo revinn o pouvwar, mo pou aboli sa lalwa ki anpes zot kritik dimoun lor Facebook la, mem kritik mwa, pena okenn problem. Mo pou aboli sa lalwa. Mo pran langazman solanel la, devan zot, devan lapopilasion, ki osito nou vinn o pouvwar, mo pou abroz sa amandman de l'Immigration Act, seksion 8M, osito nou vinn o pouvwar. Parski pou mwa, Misie Hoffman, ki nou ti bizin so servis alepok, kom pilot pou Air Mauritius la. Pou mwa, Misie Hoffman, ni enn teroris, ni enn drug dealer, ni enn kriminel. Radio 1. Sur le www.r1.mu.